Хайырлы күн. Бізде бүгін қонақта Башқұртстандың ат қадаңған артисі Сейде Ғали қызы Ильясова. Хайырлы күн. Хаумығыз? Хаумығыз. Сейде Ильясова кең диапазонлы йырсы. Оның репертуарында башқұрт халық йырдары, романстар, башқұрт, татар, рус, ситил композиторларының ариялары, эстрада йырдары барыгыла үз урынын тапқан. Оны билдәле йырсы буларак кына түгел, ә кызыклы, истәлекле тамашалар куйган һәләтле режиссер итеп тә беләләр. Кем ул Сейде Ильясова? Ошы һорауга ничек җавап бирергә? Мин үземде Сейде Ильясованы бик ябай катын дип күзаллайм. Чөнки тормыш безнең битендә һәр вакытта йылалар, халкыбыз йылаһы, ул эш, көн күреш эшләр менән бәйле, дөнья көтүе менән. Ә инде минең эшем сәнгать, ул минең эш дип мин аны һанайм. Һәм шул ук вакытта минең табынуым сәнгать. Шуңа күрә мин үземде күбрәк халкыма хезмәт итүче кеше дип күзаллайм. Һеҙҙең һөнәрегеҙ битендә биолог. Ә нисек сәнғәткә килдегеҙ икән? Әйткәндәй, кыз сағымдан йырларға яраттым мин. Күпме үҙемде иҫләйем, пластинкалар тыңлап, шул пластинкалардан йырҙар өйрәнеп, шул йырҙарҙы ҡайҙа үҙем өсөн генә, ҡайҙа әхирәттәрем өсөн генә башҡара торғайным бит инде. Шуға күрә һәр ваҡыт минең юлдашым йыр булды. Ҡайҙа ғына уҡыһам да, мәктәп йылдарында сығыш яһарға ояла торғайным мин. Сығарылыш классында ғына бер сығып йырлағайным, бөтәһен дә аптыратып. Шунан һуң инде Башҡорт дәүләт университетына уҡырға килгәс, мин унда үҙешмәкәр сәнғәт артисы булып киттем. Бөтә конкурстарда ҡатнашып йырлай башланым һәм шунда халыҡ йырҙарын, башҡорт халыҡ йырҙарын башҡарыусы итеп танылдым. Бик күңелле булды миңә. Иранбек бейеү ансамбле менән гастролдарға сығып китә торғайныҡ. Мин унда улар кейем алмаштырғанда мин концертта алып барып шиғырҙар, йәки йырҙар башҡара торғайным. Шундай матур, күңелле итеп уҡып сығып киттем һәм халыҡ йырҙарын башҡарыусыһы булып танылғас, ул ваҡытта шул 90-сы йылдарҙа Өфө сәнғәт институтында халыҡ йыры бүлеге асылды. Һәм мине махсус шунда уҡырға саҡырҙылар. Мин бик оҙаҡ икеләнеп йөрөнөм, дөрөҫ уйлаймы, юҡмы тип, сөнки мин ул ваҡытта Рәми Ғарипов исемендәге республика гимназия интернатында тәрбиәсе булып эшләйнем. Эшемде бик ныҡ яраттым. Уҡыусылар менән аралашырға, уларға ярҙам итергә ныҡ ярата торғайным. Шуға күрә 3 йыл буйына уҡыным да, эшләнем дә, һаман сәнғәт юлынан атлап китергә баҙнат итмәй. Шунан һуң остазым Флюра Килдиярова миңә әйтте, әгәр ҙә һин сәнғәт юлынан атларға теләһәң, һин тик ошо эш менән генә мәшғүл булырға тейешһең. Әгәр ҙә сәнғәткә хеҙмәт итмәһәң, эш килеп сыҡмаясаҡ дип инде. Мин үтәрән уйланыуҙарҙан һуң ул миңә кәңәш иткәс, ҡурҡам бит әле, йә бер нимәлә килеп сыҡмаҫ, юҡҡа ғына әрәм итермен ул йылдарымды тигәс, ул миңә әйтте, тырышһаң, һин булдыраһың дип. Шунан мин сәнғәт юлына бөтөнләй атлап китеп, сәнғәт юлынан шулай артистка булып киттем инде. Һеҙ үҙегеҙ менән мына китаптар алып килгәнһегеҙ, ошо китаптар тураһында бер нисә һүҙ әйтеп китегеҙ әле. Мин бөгөн был осрашыуға үҙемдең яратҡан китаптарымды алып килдем. Сөнки был башҡорт теленең һүҙлеге, ул минең көндәлек китаптарым. Бына хатта тилеп тә бөткән. Уялам да әлбиттә, ҡайһы ерҙәрен йәбештереп тә ҡуям. Был миңә бик ныҡ кәрәкле китап.
Сөнки заманында мин шәһәрдә туып үскәнмен. Безгә туган телде өйрәнү бәхете теймәне. Туган телде мин үзем китаптарды карап, шуннан соң укып яки язышып шулай итеп төшендем. Аллага шөкер, булай хатаһыз язам. Ләкин һүзлекте асып карарга бер вакыт ала ебанмайм. Шуннан миңа бик нык охшай һүзләрдә дөрес язудан башка һүзләрнең мәгънәһенә төшенү. Бик кызыклы безнең башкорт телендә бит инде төрки һүзләр бик күп, иң төп төрки тел бит инде бездә башкорт теленең төплеге дип әйтәйек. Шул ук вакытта фарси һүзләр бар, урыс һүзләр, безнең башкортлашып киткән һүзләр бар бит инде. Шул һүзләрнең мәгънәһен төпсенеп кызыксынырга нык яратам. Гомумән, китапханага йөрергә яратаһығыҙмы? Бик нык яратам. Әле менә һуңғы осорда гына нисектер вакыт етмәгәнгә электрон китаптарда хәзер күп бит инде. Китапханага йөреп булмай дип әйтермен, ул барыбер менә киләм, ошонда эҙләнәм, бигерәк тә теге сценарийҙарҙы яҙған ваҡытта, ниндәйҙер проекттарҙы өҫтөндә эшләгәндә мин яратам библиотека, китапханага килеп, бында менә китап еҫен тойомлап, бигерәк тә менә Әхмәт Зәки исемендәге милли китапханаһы бит инде, ул миңә университетта уҡығандан бирле яҡын. Мин тик ошонда килеп кенә дәрестәремде әҙерләй торғайным. Теге төп бинала бит инде быяла купол бар. Анда һәр ваҡыт яҡты була торғайны. Эңер төшкәнсе яҡты була торғайны. Шунда рәхәтләнеп ултырып, китап иҫтәрен тойоп, картотекаларҙа эҙләнеп. Бик ныҡ яратам китапхананы, әлбиттә гел йөрөргә тырышам. Сәйдәғәли ҡыҙы, ошо осрашыуыбыҙға килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙгә ижади уңыштар теләйбеҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем. Рәхмәт, ҙур итеп.